Häerzlech wëllkomm beim Podcast All About Your Money vun der Banque Raiffeisen. Hei geet et drëm, wat deng Sue fir dech maache kënnen. Spueren, investéieren an alles wat dozou gehéiert, ëmmer am Kontext vun dengem Alldag. Op de Punkt, no a relevant, e Podcast fir all déi, déi hir Finanzen wëllen an de Grëff kréien, well schlussendlech ass et all about your money. Wann ee sech mat Finanze scho mol e bëssen ausernee gesat huet, ass ee bestëmmt schonn op dat eent oder anert Konzept oder op e Begrëff gestouss, wou ee mengt, dass ee weess, vu wat rieds geet. Mee wann een et da misst erklären, wéisst een et elo net onbedéngt z'erklären, zum Beispill Zënseszëns, Inflatioun oder Cybersecurity. Ech weess, dass et bei mir e puer där Begrëffer ginn an ech wetten, ech sinn och net dat eenzegt domat. Dofir hunn ech haut e ganz spezielle Gaascht bei mer, de Jacques Krecké. Wëllkomm. Moien. Moien. Jacques, kuerzen Intro zu dir. Du bass bei der Commission de surveillance du secteur financier, kuerz CSSF, aktiv. Méi spezifesch an der Finanzbildung, wou s de probéiers, Finanzthemen de Leit e bësse méi praxisno a verständlech z'erklären. Genau. Ass dat. Jo, dat ass richteg. Perfekt. Super. Gëtt et do e Begrëff, wou s de géings soen, datt d'Leit dacks net onbedéngt elo wëssen, wéi, wat e bedeit? Awer mengen. Jo, ech hunn der ee Begrëff matbruet, dat ass de Begrëff Diversifikatioun. Kléngt um Ufank no engem komplizéierte Begrëff, mee dohannert steet e ganz einfacht Konzept, an zwar, Lee deng Eeër net all an ee Kuerf. Op d'Suen iwwerdroen heescht et, Setz deng Suen net all op eng Kaart, net all an een Investissement, net all an eng Firma an oder och net all an ee Finanzproduit. Dat heescht, Well wann dann eppes mol eng Kéier schif geet, da kann dat däi ganze Finanzplang wierklech staark betreffen. Mee wann s de deng Suen op verschidde Plaze verdeels, op verschidden Investissementer zum Beispill, da kann, jo, wann et schlecht leeft, dann einfach besser ofgefaange ginn. An ee Beispill, wou mer am Alldag bewosst oder onbewosst diversifizéieren, ass zum Beispill beim Autofueren. Wa mer an en Auto klammen, mir strécken eis un, mir fueren net bei Rout iwwer d'Strooss. Wann et glat ass, da passe mer eisem Fuerstil de Konditiounen un. Pneuen. Pneuen. Dat heescht, mir, jo, passen op ganz vill Saachen op, fir de Risiko vun engem Accident ze reduzéieren. Komplett kënne mer de Risiko net vermeiden, mä andeems mer verschidde Mesuren huelen, kënne mer awer probéieren, de Risiko, jo, ze reduzéieren. A sou verhält et sech och mat der Diversifikatioun. Dat heescht, sech net ëmmer d'Fro stellen, Wou kréien ech am meeschten? Mee och sech d'Fro stellen, Wat geschitt, wann ech falsch leien, wann ech Onrecht hunn a wéi betrëfft dat dann meng Finanzen? Dat ass am Fong de Konzept, deen hannert der Diversifikatioun, e komplizéiert Wuert, mee wierklech eng ganz einfach Idee, an zwar, Lee deng Eeër net all an ee Kuerf, lee deng Suen net all op eng Kaart. Gëtt et en anere Begrëff, wou s du perséinlech gesot häss, hätt ech dat dote mol éischter verstane gehat? Jo, an op alle Fall, an dat ass de Facteur Zäit a Kombinatioun mam Zënseszëns. Zënseszëns, ganz einfach erkläert, Wann s de Suen spuers, wann s de Suen ulees, kriss de op dee Montant, op dee Betrag e gewëssen Zëns. Dee kriss de am éischte Joer zum Beispill an am zweete Joer kriss de deen Zëns och. Net nëmmen op däi Startbetrag, mee och op déi Zënsen, déi s de verdingt hues. Dat heescht, du kriss am Fong Zënsen op Zënsen. An dat kanns de der wéi e Schnéiball virstellen, deen de Bierg erofrullt. Am Ufank hu mer eng kleng Klatz, mee mat der Zäit gëtt déi ëmmer méi grouss a wat ee sech oder dem Spueren, dem Investissement méi Zäit gëtt, wat deen Effekt dann och, deen Schnéiballeffekt méi méi staark ka ginn, sou dass dann am Enn wierklech d'Zäit däi stäerksten Hiewel ass an du d'Zäit dofir notz, jo, fir dass däin Investissement, däin Erspuernes méi grouss gëtt. An dat fonctionnéiert nach méi staark, deen Effekt ass nach méi staark, wann s de net nëmmen eemol eppes ulees, mee zwëschenduerch och ëmmer eppes dobäi lees, also aktiv spuers, da kanns de deen Effekt, den Zënseszënseffekt nach eng Kéier méi staark notzen an wierklech d'Suen fir dech schaffe loossen. Dat héiert een dacks, mee ech wosst effektiv net, wéi een dat, wat wat genau domat gemengt ass, dass Geld soll fir ee schaffen an et soll een net fir d'Geld souzesoen Ganz genau, dat ass de Konzept. Jo. Mécht awer Sënn, definitiv. Jacques, ech hat mer elo e klenge Rapid-Fire-Froebou virbereet. An zwar hunn ech esou e puer Begrëffer, wou ech gären hätt, dass de eis eng kuerz a knackeg Definitioun gëss, quitte dass mer elo net do an den Detail kënnen ausschweifen, mee vläicht all Kéiers e klengt praxisnot Beispill ginn, wat dat fir eis am Alldag wierklech bedeit. Den éischte Begrëff, mengen ech, kenne mer alleguer oder hu mer alleguerte scho mol héieren, Inflatioun. Wat ass d'Inflatioun? D'Inflatioun ass wierklech e ganz wichtege Begrëff a vill Leit wëssen och Bescheed, wat Inflatioun ass, wat se bedeit, mee se gëtt dacks ënnerschat. A wann ech eng kuerz Definitioun oder d'Definitioun ganz einfach erkläre kann, ass et, wéi däi Geld, deng Suen mat der Zäit u Kafkraaft verléieren, well d'Präisser klammen. Net well s de manner Suen um Kont hues, mee well s de einfach fir déi Suen manner akafe kanns. An dat ass eng Kéier Inflatioun kuerz erkläert. A wichteg ass hei ze erwähnen, dass d'Inflatioun sech net bei jidderengem op déi selwecht Manéier bemierkbar mécht. Et hänkt ganz dovun of, wéi eng Ausgaben een am Alldag huet a baséiernd dodrop mécht sech d'Inflatioun dann och ënnerscheedlech bei de Leit am Portmonni bemierkbar. Zum Beispill wann d'Iessen eropgeet, d'Präisser dovun a vun der. Ganz richteg, wann zum Beispill Liewensmëttelpräisser, da fält dat bei enger Famill natierlech méi staark an de Budget. Wann s de vill Auto fiers, dann ass de Bensinn, den Diesel, dee méi deier gëtt, e wichtege Punkt. Awer och, jo, aner Servicer, aner Punkte wéi de Loyer, wéi d'Strompräisser, déi dann och, voilà, en Afloss op däi Budget kënnen hunn. Dat heescht, ganz ënnerschiddlech mécht se sech bei de verschidden, jo, bei de Leit bemierkbar. Nächste Begrëff, Leetzëns, och Taux directeur genannt. Dat ass eng ganz gutt Fro an e wichtege Punkt. D'Inflatioun hu mer schonn ugeschwat. Do spillen dann och nach d'Zënsen eng wichteg Roll. Zënsen, ganz einfach erkläert, dat ass de Präis vun de Suen. Wann s de Suen spuers, wann s de se ulees, da kriss de der. Wann s de der Sue léins, da bezills de Zënsen. An de Leetzëns, Dee kombinéiert d'Inflatioun an d'Zënsen. Dat heescht, de Leetzëns ass ee vun de wichtegsten Zënssätz, déi eng Zentralbank, zum Beispill d'Europäesch Zentralbank oder déi amerikanesch Zentralbank, notze kann, fir d'Ekonomie ze beaflossen. Dat heescht, si ginn deen Zënssaz vir, souzesoen? Genau, d'Zentralbank gëtt deen Zënssaz vir. An Ech beschreiwen et gären wéi e Krunn. Stellen mer et eis vir wéi e Krunn. Wann ze vill Suen ze schnell an der Ekonomie ënnerwee sinn an d'Präiser ze schnell klammen, also wa mer eng héich Inflatioun hunn, da kann d'Zentralbank dee Krunn e bëssen zoudréinen. Dat heescht, si dréinen de Krunn zou, andeem se d'Zënsen erhéicht. Wat geschitt, wann d'Zënsen erhéicht ginn? Ech hunn gesot, d'Zënsen sinn d'Präis vun de Suen. Dat heescht, et gëtt méi deier sech Suen ze léinen. Dat féiert dann meeschtens dozou, dass Entreprisen, mee och Privatleit sech manner Sue léinen. Et gëtt manner geléint, et gëtt manner ausginn an doduerch soll d'Inflatioun dann gebremst ginn. Wa mer elo an der Situatioun sinn, wou et an der Ekonomie net grad esou gutt leeft, kann d'Zentralbank dëse Krunn erëm opdréinen, an zwar andeem se d'Zënsen erofsetzt a mer dann de géigendeelegen Effekt hunn, et gëtt erëm méi bëlleg sech Suen ze léinen a voilà, an da setzt sech deen Zyklus dann och erëm an déi aner Richtung fort. Dat heescht, de Leetzëns hänkt ganz staark mat der Inflatioun zesummen an huet am Endeffekt e groussen Afloss natierlech op Immobilieprêten, op Konsumenteprêten, mee och op d'Aart a Weis, wéi mer spueren, dat heescht wéi attraktiv Investment a Spueropportunitéite sinn. Dat hänkt alles dann och deelweis um Leetzëns. Bleiwe mer kuerz bei den Zënsen, den Zënseszëns, de Realzëns an d'Zënsen allgemeng. 3 Begrëffer elo nach. 3 Begrëffer, déi net all dat nämmlecht heeschen, mee all mat Zënsen zesummenhänken. Den Zënseszëns hat mer gesinn, dat ass wann s de net nëmmen Zënsen op de Startbetrag kriss, mee och Zënsen op deng Zënse verdings an deen Effekt mat der Zäit dann hoffentlech ëmmer méi staark gëtt. De Schnéiballeffekt. De Schnéiballeffekt, genau. Mär hunn Zënsen, déi s de bezuele kanns, wann s de der Suen léins, da bezills de Zënsen, wann s de Suen ulees, kriss de Zënsen. An dann hu mer nach de sougenannte Realzëns, deen eng ganz wichteg Roll spillt, well ugeholl, du lees, soe mer ganz einfach, Betrag X un, du kriss dodrobber 3 Prozent Zënsen, mee wa lo an där Zäit d'Inflatioun ëm 4 Prozent geklommen ass, da hues de real gesinn Sue verluer. Dat net. Du hues ëmmer nach deen nämmlechte Montant op dengem Konto, mee wéi mer bei der Inflatioun gesinn hunn, kanns de der manner dovunner kafen. Dat heescht, de Realzëns, dat ass dat, wat no no der Inflatioun u Kafkraaft dann dann iwwreg bleift. An dann zu gudder Lescht Schold an Iwwerscholdung. Jo, dat ass e ganz wichtegt Thema. Ech wëll elo hei grondsätzlech keng, keng Bewäertung iwwer Scholde maachen, gutt, schlecht, dat muss jidderee fir sech entscheeden. Ech wëll nëmmen drop hiweisen, et gi Scholden, déi produktiv kënne sinn, zum Beispill wann ee sech eppes wëll opbauen, e Logement, e Studium, eng Ausbildung oder och eng berufflech Aktivitéit, wann ee sech selbststänneg mécht. Hei kann ee wierklech Scholden als Investment an eng Zukunft gesinn. Op der anerer Säit hu mer och d'Konsumscholden, wou et drëm geet, eppes, jo, ze kafen haut an dësem Moment, wat eventuell schnell u Wäert verléiert, wou mer eis muer villäicht d'Fro stellen, Hätt dat misse sinn? An dat ass de Volet vun de Konsumscholden. An d'Fro, déi ee sech stelle muss, ass ëmmer, Firwat man ech d'Schold? Wat kascht mech d'Schold, also den Zëns? An kann ech déi Schold och realistesch zeréckbezuelen? An den drëtte Volet, dat ass am Fong dee Punkt, wou een am stäerksten oppasse muss, dass een dat och wierklech kann zeréckbezuelen, wat ee sech léint. Well wann een net oppasst, kann een, wann d'Scholden einfach ze héich ginn, déi een am Mount bezuele muss, dass een an eng Situatioun kënnt, oder dass een net an eng Situatioun kënnt, wou ee Scholde mat neie Scholde bezilt a wou een an eng Scholdespiral rakënnt. An da gëtt et ganz geféierlech. An dowéinst ass mer dee Punkt besonnesch wichteg, wann een a sou enger Situatioun ass, well et ka wierklech schnell goen, dann dierf ee sech wierklech net schummen, Hëllef ze sichen. Um Site www.letsfin.lu fannt der Artikelen, oder wou et drëm geet, wat ee maache kann, wou ee sech konkret Hëllef siche kann, wann een a sou enger Situatioun ass, zum Beispill bei Interaction, bei der Ligue médico-sociale, wou et Ulafstelle ginn, offiziell Ulafstellen, fir sech ze mellen, wann een a sou enger Situatioun ass. Super. Wa mer scho bei de geféierlechen Themen souzesoe sinn, en anert Thema, wat elo net nei ass, mä wat awer an der leschter Zäit warscheinlech u Relevanz zimmlech gewonnen huet, ass Cybersecurity, virun allem elo a Kombinatioun mat der ganzer KI. Wéi grouss ass déi Problematik wierklech? Dat ass wierklech mëttlerweil eng grouss Problematik an och en zentrale Punkt an der Finanzbildung. Bedruch, Finanzbedruch, Online-Bedruch gouf et schonn ëmmer, mee wéi s du ugeschwat hues, mat der kënschtlecher Intelligenz, mat der Digitalisatioun ass dat einfach nach eng Kéier méi grouss ginn, ass eng Dimensioun dobäi komm a gi vill Méiglechkeeten oder vill Typpe vun Arnaquë, vu Bedruch am Internet. Déi ginn ëmmer méi iwwerzeegend, d'E-Mailen, Siten, wou nogebaut gëtt, Stëmme wou nogemaach ginn, Deepfakes, dat gëtt alles ëmmer méi iwwerzeegend a fir fir de Consommateur och ëmmer méi schwéier, dat Richteg vun deem Falschen auserneen ze halen. Et betrëfft och jiddereen am Fong. Et betrëfft jiddereen. Jidderee kann Opfer vu vu sou Attacke ginn an et Ginn vill verschidden Attacken. Ech kënnen vun Phishing schwätzen, iwwer SMSen, iwwer Telefonuriff, iwwer QR-Coden, Investment Scammer, et ginn Scammer wou mat den Emotioune vun de Leit gespillt gëtt, Romance Scams, et ginn Arnaquen am Beräich vum Krypto. Also mir kënne wierklech eng ganz Folg mat mat deenen Themen fëllen. Mee de Prinzip hannert deene Maschen, hannert deene Bedruchsmaschen ass ëmmer den nämmlechten, an zwar gëtt mat dengen Emotioune gespillt, et gëtt Drock op dech ausgeübt, fir datt s du eng schnell Entscheedung hëls, fir datt s de net rationell handels. An voilà, deng Donnéeën, deng Donnéeë weidergëss an voilà, da gëss de Opfer vun, vun esou engem, ja, vu sou engem Bedruch. An dat Schéint ass, kann ee sech gutt dergéint schützen, wann engem eppes opfält, wat, wou een e schlecht Gefill huet zum Beispill oder och ganz allgemeng, ëmmer eng kleng Paus ze maachen, sech déi Saach genau unzekucken, wann een e schlecht Gefill huet. Et ass guer kee Problem, sech e puer Minutten ze huelen, dat alles am Detail unzekucken, d'Quellen verifizéieren, iwwer wéi e Kanal sinn ech kontaktéiert ginn, dat villäicht iwwer en offizielle Kanal ze bestätegen, iwwer de Site, iwwer eng Hotline bei der Bank zum Beispill. An voilà, drëtte Punkt ass dann, keng perséinlech Donnéeë weiderginn, net um Telefon. An net an enger E-Mail oder iwwer en anere Wee. Voilà, a wann een déi 3 Punkten, wann een op déi oppasst, da kann ee sech gutt schützen. A wat op, wa mer op déi Investment-Scammen eng Kéier kucken, wat ze gutt kléngt fir wouer ze sinn. Ass et wahrscheinlech och. Ganz genau. Do gëllt et dann, grad do am meeschten oppassen, am beschten oppassen a wierklech Froe stellen. Et dierf ee Froe stellen, et dierf een och Nee soen a wierklech do d'Ouere grouss an d'Aen grouss ophalen. An dann nach en anere Punkt an deem ganze Volet vum Bedruch, dat sinn déi sougenannte Money Mules. An Money Mules, dat si Leit, déi hire perséinleche Konto zur Verfügung stellen, fir Sue vun A no B ze schécken. Zum Beispill, du gëss ugeschwat op Social Media oder iwwer eng falsch Jobannonce, wou der ugebuede gëtt, du schécks Sue vun A op B an e klengen Deel häls de dovun als Belounung an. De Problem ass, déi Sue sinn oft aus illegalen Aktivitéiten an wann een do matmécht, Ob ee lo Bescheed wëss, wou d'Suen hierkommen, oder net Bescheed weess, da mécht ee sech strofbar. Da kann ee wierklech grouss Problemer kréien. Et bedeelegt ee sech, kann ee sech u Geldwäsch och bedeelegen. Also do hänke wierklech laangfristeg Konsequenzen drun, wann een do net oppasst. Dat heescht och do wierklech oppassen, wann ee sou Offere kritt, wann déi gutt kléngen, ob ee lo Bescheed weess oder net Bescheed weess, dass ee quasi ausgenotzt gëtt, dat spillt am Enn keng Roll, wann de Problem opgefall ass. An hei kann ee sech och wierklech op Letzfin informéieren, och um Site vun der Police, och bei de Banken, wou et an de leschte Wochen och vill Informatioune gi sinn, fir op dat Thema vun de Money Mules hinzeweisen. Ok, super. An zum Schluss nach eng bësse méi perséinlech Fro, Wat ass dee beschte Finanztipp, deen s du jee perséinlech krus, no deem s nach ëmmer liefs? Ech hunn do zwee Tipps matbruet, ee ganz allgemengen an ee praktegen. Den éischten Tipp, den allgemengen Tipp ass, Investéier näischt, spuer an näischt, wat s de net verstees. Dat heescht, wann eng Persoun net a puer Sätz einfach erkläre kann, verständlech maache kann, wat s do grad méchs, a wat s investéiers, a wat s de spuers, dann dierfs de och Froe stellen, du dierfs och Nee soen, mee ganz wichteg ass, dass de am Enn verstees, a wat s de grad investéiers oder spuers. A wann s de dech hei och méi informéier wëlls, op www.letsfin.lu stelle mer zu villen Themaen am Finanzberäich och dozou Informatiounen zur Verfügung. Et kann een eis och schreiwen iwwer help at letsfin.lu, wann et hei nach, ja, Froe ginn oder Ureegungen, wéi eng Themen mer nach besser erkläre kënnen, fir eben de Leit ze hëllefen, gutt Entscheedungen ze huelen. An den zweeten Tipp, e ganz praktegen, Kuck oder analyséier deng Dépensen op kleng Beträg, well kleng Beträg kënnen um Enn vum Mount, Enn vum Joer wierklech e grousse Betrag ausmaachen. Dat kann e klenge Café hei, e Streaming-Abo do, e klenge Snack hei an dat ka sech summéieren. Do kënnen wierklech grouss Beträg erauskommen. Dat heescht, hei mäin Tipp ass wierklech d'Dépensen op kleng Beträg ze analyséieren, op Abonnementer, Streaming-Abonnementer, Apps, an ze kucken, wat brauch een hei, wat kann ech kënnegen. An ech kann der verspriechen, do kënnt e schéine Betrag zesummen an do kann een sech erëm iwwerleeën, wat een domadder mécht. Mee dat wäre meng zwee Tipps. Super. Jacques, Merci dir fir déi super Conversatioun an och fir dee gudden Iwwerbléck. Sou vill zum Thema wichteg Geldbegrëffer, wéi dir besser Geldentscheedungen treffe kënnt an nach ganz vill aner Sujeten thematiséiere mer an den nächsten Episoden. All Mount kënnt eng nei Episode eraus, déi der dann op alle bekannte Streaming-Plattformen an och op Youtube fanne kënnt. Abonnéiert iech also fir näischt ze verpassen. Merci fir d'Lauschteren a fir d'Kucken. Ech freeë mech, dass der dobäi waart a bis nächst Kéier bei All About Your Money, dem Podcast vun der Banque Raiffeisen.